Shadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi kama yatfa'ul ma'an nar. Sedekah memadamkan api neraka seperti air yang memadamkan api. Kita kalau nampak api, mudah-mudahan kita selamat daripada terbakar, amin. Lalu kemudian datang api, kita padamkan dengan air. Lalu kemudian macam mana memadamkan api neraka? Air sebanyak apa yang boleh memadamkan? Maka kata Nabi SAW, keutamaan yang ketiga adalah shadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi, sedekah memadamkan api neraka. Jadi kalau kita dulu banyak silap, banyak salah, banyak dosa, kullu bani Adam, semua manusia ini khata'un, semua pernah salah, pernah mabuk, pernah berzina, pernah minum khamar, pernah berjudi. Kalaupun dia tidak buat dosa yang zahir, pernah hasad, pernah dengki, busuk hati. Maka ketika itu macam mana memadamkan murka Allah dengan istighfar, memadamkan dengan sembahyang, solat, sunat, taubat. Ada satu cara lagi. Dengan cara apa? Memadamkannya dengan sedekah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kullu amrin dzibalin, semua amal yang baik, walam yubda' bihamdillah, kalau tidak diawali dengan alhamdulillah, pujian kepada Allah, fahuwa aqta', maka amal itu putus. Makna putus sampai di dunia saja, tak boleh dibawa sebagai bekal menghadap Allah. Maka kita ingin amal kita malam ini tidak putus, maka kita awali dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Setiap majelis kalau tidak disebut namanya, maka majelis itu antanajifah, majelis yang busuk, majelis bau, majelis bangkai. Maka kita sebut namanya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Laisa minna, bukan golongan kami, kata Nabi SAW. Man lam yarham saghirana, sesiapa yang tidak sayang kepada budak anak kecil, walam ya'rif syarafa kabirina, tidak hormat kepada orang tua, maka dia tidak diperakui sebagai umat Nabi Muhammad SAW. Semua anak-anak muda-muda, belia-belia yang saya sayangi, para alim ulama, tuan-tuan guru, datuk-datuk, datin-datin, semua yang berhadir ini insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita malam ini 8 keutamaan orang yang bersedekah menurut Al-Quran dan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keutamaan yang pertama, kalau orang mati itu ditanya, apakah kamu mau hidup lagi? Maka orang mati itu menjawab, tapi belum ada orang yang mati hidup lagi. Macam mana kita boleh tahu dia menjawab? Sebab diceritakan Allah dalam Al-Quran. Apa kata mereka? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laula akhartani ila ajalin qarib. Kalaulah kami yang sudah mati ini diberi masa lagi, ajal, masa, qarib, pendek, sikit, kejap. Kalaulah kami boleh dibagi masa hidup lagi walaupun sikit, walaupun kejap, apa yang ingin mereka lakukan? Fa as-sadaqah, kami ingin bersedekah. Mereka tak ada kata, kalaulah kami boleh hidup lagi, kami ingin jihad, tak ada. Kalau boleh hidup lagi, kami ingin pergi haji, tak ada. Mereka katakan, fa as-sadaqah, kami ingin bersedekah. Kenapa sedekah? Kenapa bukan perang? Maka ulama membagi jawaban. Karena kalau haji itu balasannya nanti di surga. Wal hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Haji mabrur balasannya surga nanti selepas hari kiamat. Tapi kalau sedekah, balasan pahalanya diperolehi ketika di alam kubur. Itulah kenapa orang-orang yang mati itu ingin kalau hidup lagi, fa as-sadaqah, mereka ingin bersedekah. Sedekah, hampir semua kata-kata dalam bahasa Arab itu asalnya 3 huruf. Sedekah. Sedekah artinya benar. Shadaqallahul azim, maha benar Allah. Sedekah artinya benar. Kalau memang benar betul iman kita, mana buktinya? Buktinya adalah dengan bersedekah. Itulah kenapa sedekah itu disebut dengan sedekah, tanda iman itu benar. Karena untuk menggerakkan lidah bercakap sangat mudah. Apa kata pepatah orang Melayu? Lidah tak bertulang, mudah saja menggerakkan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau memang benar betul cakap, mana buktinya?
buktinya adalah sedekah. Lelaki mengatakan saya cinta kepada kamu, senang saja nak mengatakan cinta, tapi apa bukti, proof, mana memang betul cinta? Maka dia mesti bagikan sedekah. Kalau yang tadi itu sedekah, kalau ini namanya sodak. Sodak artinya mahar. Mahar pernikahan lelaki dengan perempuan, aku nikahkan engkau dengan anak saya dengan memberikan cincin emas dan gelang rantai tunai. Itulah dia sodak, tanda bukti cinta dia kepada seorang perempuan. Sedekah benar. As-sidqu, sidik, benar. As-siddiq, orang yang benar. Maka disebut dia dengan Abu Bakar Siddiq, kerana dia benar memberikan emas sebesar batu waktu dibawa pergi hijrah bersama Nabi Muhammad SAW. Maka dia disebut dengan Siddiq kerana dia benar imannya dengan memberikan sedekah. Tapi ada makna siddiq yang lain, ketika yang lain mendustakan Nabi, tak percaya kepada Isra Mi'raj, dialah orang yang percaya, maka disebut dia dengan Siddiq. Siddiq dari kata sadaq, benar. Karena iman dia yang benar. Mana bukti, proof bahwa iman dia benar? Dia bersedekah, membagikan emasnya sebesar batu. Nama dia Abu Bakar Siddiq. Nama ayah dia Abu Quhafah. Ayah dia tak Islam. Apa kata ayah dia? Habislah emas Abu Bakar itu dibawa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak Abu Bakar itu namanya Asma. Asma, mana emas ayah kamu? Dah habis dibawa Muhammad. Dia benci betul dengan Nabi Muhammad. Datang Asma, dia ambil batu, dia masukkan ke dalam kain. Kata Asma, emas ayah tu masih ada dalam kain, Datuk. Lalu Abu Quhafah memegang. Abu Quhafah ni buta, dia tak nampak. Oh ya, masih ada lagi. Rupanya emas itu sudah dibawa hijrah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya kata Nabi, "Lau anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban." Seandainya ada di antara kamu yang boleh berwakaf emas walaupun sebesar bukit Uhud. Bukit Uhud itu panjangnya 7 km. Seandainya ada di antara kamu yang boleh berwakaf emas sebesar bukit Uhud, itu tak sampai setengah tapak tangan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kenapa? Sebab kalau sekarang ada orang bersedekah banyak, memanglah sekarang sudah aman. Tapi masa itu masa susah, masa payah, Abu Bakar Siddiq menunjukkan bukti keimanannya. Ini keutamaan yang pertama menurut Al-Quran. Kenapa orang bersedekah? Kerana orang-orang mati, kalau dia boleh bagi tambah umur hidup lagi, mereka berkata fa as-sadaqah, kami ingin bersedekah. Itu yang pertama. Yang kedua, sampai berapa nih? Sampai 8. Tadi saya dibagi tahu Ustaz sampai 8. Atau tak pun sampai 8, kalau dah habis 60 minit habis. Yang kedua, idzas sama'um fatarat, langit terbelah. Wa idzal kawakibun tasarat, planet bertembung, berjatuhan. Wa idzal biharu fujirat, lautan diletupkan, tsunami namanya. Wa idzal quburu bu'thirat, semua yang dikubur dibangkitkan. Selepas itu kita pun bangkit dari kubur. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Bila kita bangkit, tak ada atap, tak ada dinding, tak ada pokok kayu. Semua gunung-gunung macam bulu kambing dihembus angin. Wa takunul jibalu kal ihnil manfush, macam bulu kambing dihembus angin. Di mana kita bernaung? Di mana kita berlindung? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang kedua. Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi, orang akan bernaung di bawah sedekah. Bukan bernaung di bawah haji, bukan bernaung di bawah sembahyang, bukan bernaung di bawah puasa, tapi tempat bernaung atap adalah sedekah. Tapi jangan sebab kita kaji sedekah malam ni, esok subuh tak sembahyang. Awak tak sembahyang, kita bernaung di bawah sedekah. Betul, memang bernaung di bawah sedekah, tapi tiangnya sembahyang. As-salatu imaduddin, sembahyang solat itu adalah tiang daripada agama. Maka tempat kita berlindung, tempat kita bernaung nanti adalah sedekah. Ada yang tenggelam kerana peluh saking panasnya, ada yang tenggelam kerana peluh sampai ke lutut, ada sampai ke pinggang, ada sampai ke leher, ada yang tenggelam habis. Tapi ada orang yang merasa sejuk, selesa. Kenapa? Kullu mri'in tahta zilli sadaqatihi, orang akan bernaung di bawah sedekah. Orang-orang yang membina masjid, macam mana mahalnya masjid, jutaan ringgit, maka ketika dia mati menghadap Allah Subhanahu wa taala, semua kepanasan, semua terik matahari sejengkal dari ubun-ubun kepala. Tapi ada orang yang tahta zilli sadaqatihi, dia akan bernaung di bawah sedekah. Mudah-mudahan panjang umur, Allah bagi kita rezeki supaya kita boleh bernaung di bawah sedekah kita nanti insyaallah. Kita masa siang 12 jam, malam 12 jam. Tapi di akhirat nanti
khamsin alfasanah, 50.000 tahun. Belum tentu lagi diputuskan di pengadilan Allah Subhanahu wa taala. Datang orang menghadap Nabi Adam, "Wahai Adam, kami sudah kepanasan, kami tak tahan di padang mahsyar ini." Kata Nabi Adam, "Saya malu menghadap Allah." Dulu kata Allah, "La taqraba hadhihi syajarah." Jangan dekati pokok kuldi. "Fatakuna minaz zalimin." Nanti engkau jadi orang zalim. "Fa'azallahuma syaitan." Tapi digoda syaitan. Lalu kemudian Nabi Adam bertaubat. Doa yang paling tua doa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Datang mereka menghadap kepada Nabi Nuh. Cepatlah Nabi Nuh menghadap kepada Allah supaya diputuskan mahkamah ini. Kata Nabi Nuh, "Saya malu menghadap Allah. Anak saya Kan'an." Masa saya panggil, "Ya bunayya, wahai anak saya Kan'an, irkam ma'ana. Ayo, mari naik ke atas perahu sampan ayah." Apa kata Kan'an? "Sa'awi ila jabali ya'simuni minal ma." Saya naik sampan, saya naik ke atas bukit, saya akan selamat. Rupa-rupanya hujan 40 hari 40 malam, tenggelam. Kita belum lagi 40 hari 40 malam, baru 2 hari buaya dah naik ke jalan. Macam mana 40 hari 40 malam? Maka saat itu, saat anaknya Kan'an akan tenggelam, apa kata Nabi Nuh? "Ya Rabbi, ya Allah, inna bani min ahli." Itu anakku ya Allah. Allah marah. Apa kata Allah? "Innahu laisa min ahlik." Dia bukan anakmu. "Innahu amalun ghairu salih." Karena amal dia tak baik. Nabi Nuh malu menghadap Allah. Datang mereka kepada Nabi Musa alaihissalam. Kata Nabi Musa, "Saya pun malu menghadap Allah kerana perbuatan Bani Israel, umat saya jahat." Mereka datang menghadap Nabi Isa. Kata Nabi Isa, "Saya malu menghadap Allah kerana mereka menyembah saya selepas saya meninggalkan mereka." Pada akhirnya mereka datang menghadap Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya Nabi Muhammad lah yang berani menghadap Allah. Sebab apa? Sebab dia umatnya. Maka walaupun kita umat yang paling kecil, umur paling pendek, badan paling tidak bertenaga, tapi kita adalah umat yang pertama nanti yang akan diputuskan perkara, dan kita adalah umat yang pertama akan masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Maka banyak mereka yang ingin menjadi umat Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Musa pun ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masa Umar bin Khattab datang membawa lembaran-lembaran Taurat, Nabi berkata, "Apa itu wahai Musa?" "Taurat." Nabi Muhammad SAW memanggil, "Mari Taurat." Lalu Nabi Muhammad mengkoyak. Apa kata Nabi? "Lau kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa iyattabi'ani." Kalaulah Musa masih hidup, dia pasti akan ikut saya. Dan itu betul pada peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi jadi imam, Nabi Musa jadi makmum, Nabi Isa jadi makmum, Nabi Ibrahim jadi makmum, semua nabi-nabi jadi makmum. Imamnya adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keutamaan yang kedua, kita bernaung di bawah sedekah. Yang ketiga, Shadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi kama yatfa'ul ma'an nar. Sedekah memadamkan api neraka seperti air yang memadamkan api. Kita kalau nampak api, mudah-mudahan kita selamat daripada terbakar, amin. Lalu kemudian datang api, kita padamkan dengan air. Lalu kemudian macam mana memadamkan api neraka? Air sebanyak apa yang boleh memadamkan? Maka kata Nabi SAW, keutamaan yang ketiga adalah shadaqatus sirri tutfi'u ghadabar rabbi, sedekah memadamkan api neraka. Jadi kalau kita dulu banyak silap, banyak salah, banyak dosa, kullu bani Adam, semua manusia ini khata'un, semua pernah salah, pernah mabuk, pernah berzina, pernah minum khamar, pernah berjudi. Kalaupun dia tidak buat dosa yang zahir, pernah hasad, pernah dengki, busuk hati. Maka ketika itu macam mana memadamkan murka Allah dengan istighfar, memadamkan dengan sembahyang, solat, sunat, taubat. Ada satu cara lagi. Dengan cara apa? Memadamkannya dengan sedekah. Tutfi'u ghadabar rabbi, memadamkan murka marah Allah Subhanahu wa taala, padam dengan sedekah. Tapi tentu saja sedekah yang ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala. Datang seorang yang sudah banyak dosa menghadap Nabi, menghadap pendeta Yahudi. "Wahai pendeta Yahudi, saya ini banyak salah, banyak dosa. Saya sudah membunuh 99 orang. Apakah mungkin Tuhan mengampunkan dosa saya?" Kata pendeta Yahudi, "Tuhan tidak mengampuni dosa kamu kerana kamu sudah membunuh." Dia cabut pisau dia. "Kalau begitu, kamulah yang ke-100." Dia dah bunuh 99.
Itu maka saya takut juga kalau datang orang, Ustaz Somad, apakah Allah mengampuni dosa saya? Apa dosa kamu? Membunuh orang. Ayo Allah ampunkan dosa. Faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Surat Al-Baqarah, bunuhlah diri kamu. Fataba alaikum, Allah menerima taubat kamu dengan membunuh diri. Sebab Bani Israel minta ampun kepada Allah bukan dengan istighfar, minta ampun kepada Allah bukan dengan sembahyang taubat. Bani Israel kalau dia minta ampun kepada Allah dulu zaman Nabi Musa, dia ambil pedang, dia ambil parang panjang, dia cari orang yang sama-sama berdosa. Saya ada dosa, saya cari tuan-tuan yang ada dosa. Tuan ada dosa? Ada. Kita nak bertaubat? Ya, ayo kita. Nanti kita sama-sama cincang. Nanti Tuhan cincang saya cincang Tuhan. Kita sama-sama mati. Baru Allah ampun dosa. Faqtulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Fataba alaikum, Allah menerima taubat kamu. Tapi syariat Nabi Muhammad SAW. Ma min muslimin yuznibu dzamban. Kalau ada yang khilaf salah, summa yatatahhar, mandi taubat. Apalagi kita di Bandar Sri Begawan, bila tadi pesawat terbang nak landing turun, nampak cantik laut keliling. Jadi siapa nak mandi taubat, pergi ke laut. Kalau sampai ke tengah laut, bukan cuma dosa hilang, orangnya hilang sekali. Aku mandi taubat, saya mandi taubat. Selepas mandi taubat, tak boleh mandi taubat, wudu. Tak boleh wudu, tayamum. Selepas itu sembahyang sunat taubat, usolli sunnat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Dosanya perlu sebut, jangan sebut. Ada seorang lelaki, maaf, nafsu dia tinggi, lalu di jalan dia nampak perempuan. Selepas itu maaf, dia cium. Selepas itu dia datang ke Nabi, dia mengadu, ya Rasulullah, tadi saya melakukan begini. Tegak Umar bin Khattab, Allah sudah tutupi, kenapa kamu bukakan di hadapan orang ramai? Allah mengampuni manusia kecuali al-mujahirun. Al-mujahirun menampakkan dosanya dan bangga dengan dosanya. Ini orang akhir zaman ini sekarang banyak mujahirun. Dia mabuk, dia live streaming. Hai guys, dah mabuk ke malam ni? Ini al-mujahirun. Maka ulil amri mesti ambil hukum. Tapi orang yang pernah berdosa, pernah silap, pernah salah, jangan cerita lagi, tutup. Suami-suami kalau bertobat kepada Allah, mengadu kepada Allah, cukup. Jangan cerita ke istri. Allah menerima, istri tak terima. Jadi taubat cukup kepada Allah Subhanahu wa taala, mengadu dah. Bangkit tahajud malam minta kepada Allah. Jangan suara kuat-kuat. Cukup. Sebab tidak semua kejujuran boleh diterima orang lain. Tak semua perempuan boleh menerima kejujuran. Sakit hati dia. Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun. Selepas itu kemudian wa asbi'is sayyi'atal hasanata, dosa-dosa silap khilaf masa lalu bagaimana menutupinya? Hasanata, perbuatan baik. Sembahyang baik, salat baik, tapi ada yang paling baik. Apa dia? Shadaqatus sirri, memperbanyak sedekah, memadamkan murka Allah seperti api dipadamkan oleh air. Marah itu adalah kobaran dari api neraka. Bila kita sedang marah, itu adalah api neraka lahab. Lahab itu artinya berkobar. Lahab pakai ba, lahab. Sebab saya pernah juga lalu di satu jalan, ada rumah makan, restoran Abu Lahab, pakai P, lahab, mungkin lahab, makan lahab. Allah Subhanahu wa taala memadamkan murkanya. Inna rahmati sabaqat ghadabi, rahmatku lebih cepat daripada murkaku. Memang Allah marah, tapi ketika dia berbagi kepada orang lain, dia tutupi dosanya di masa yang lalu. Syarat taubat 3. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, nyatakan dengan lisan, astaghfirullahalazim. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan, tekad saya tidak akan buat lagi sampai mati. Namanya taubat nasuha. Nasuha, 3 huruf. Nasoha artinya menyaring madu. Datang orang memanjat pokok kayu, dia ambil parang panjang, dia potong sarang lebah jatuh ke bawah, disaring dengan kain tipis, lalu kemudian tersangkut di atas kain, lilinnya tersangkut, lebahnya tersangkut, anak lebah tersangkut, rantingnya tersangkut, dahannya tersangkut, maka keluarlah madu. Itu bahasa Arabnya namanya nasuha. Apa makna nasuha? Menyaring dosa-dosa sehingga yang tinggal hanya amal soleh, yang sampah-sampah tersangkut. Sekarang susah nak minum madu yang asli, banyak palsu.
Macam mana Ustaz, saya ni suka spesihat minum madu. Apa tanda madu ni asli? Bawa pulang ke rumah. Kalau isteri marah, itu asli. Yang keempat, ini jangan diingat, lupakan. Yang keempat, apa itu keutamaan sedekah? Kata Nabi SAW, as-sadaqatu, sedekah itu tadfa'u mitatas su', menolak mati su'ul khatimah. Tak ada guna amal elok baik kalau mati dalam keadaan su'ul khatimah. Kita selalu berdoa, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Maka cara untuk menolak mati su'ul khatimah ini adalah dengan cara sedekah. Banyak orang mati husnul khatimah, bukan ulama, meninggal di dalam Masjidil Haram sedang pakai ihram, selepas tawaf di belakang makam Ibrahim ketika sedang sujud terakhir. Itulah mati yang paling indah. Dalam wudhu, sedang sembahyang, di sujud terakhir, dalam tanah haram, dalam Masjidil Haram, di belakang makam Ibrahim. Meninggal, dibawa jenazah balik. Orang datang bertanya kepada ibunya, dia masih pemuda belia. Apakah dia ulama? Dia bukan ulama. Kenapa dia mulia betul? Apakah dia pernah perang ke Palestina? Tidak. 2-3 hari selepas itu, datang satu perempuan membawa budak kecil. Kamu siapa? Kami adalah orang yang tiap bulan dapat kiriman beras, minyak, dan makanan dari pemuda ini. Saya maaf, seorang janda, ini anak-anak saya, dan dia selalu bagikan uang dia untuk makan kami. Jadi nanti kalau ada orang meninggal, tiba-tiba selepas itu datang janda membawa anak, itu tanda husnul khatimah. Sebab dia belum nikah, dia masih lajang. Allah ingin menunjukkan bahwa kalau engkau berbuat sedekah, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan husnul khatimah. Bukan setakat diselamatkan dari su'ul khatimah, tapi mendapatkan husnul khatimah. Ada seorang dari Maghribi, dari Maroko, Mesir, Libya, Tunisia, Algeria, Maghribi. Orang Maghribi ini bermimpi. Dalam mimpinya dia berjumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Kata Nabi, engkau pergi ke Saudi Arabia, cari di kampung ini, nanti engkau jumpai seorang pemuda, sampaikan salamku kepada dia, katakan dia penghuni surga. Malam pertama mimpi, iya ke? Tidak ke? Jangan-jangan syaitan. Tak betul. Malam kedua mimpinya sama. Engkau pergi ke Saudi Arabia, datangi kampung ini, jumpai seorang pemuda, namanya si Fulan, bagi tahu ke dia, salamku untuk dia, sampaikan kepada dia bahwa dia penghuni surga. Nah, 2 kali. Ini udah agak kuat. Tunggu 3 kali, sampai 3 malam mimpinya sama. Akhirnya orang Maghrib ini terbang dari Casablanca sampai ke Jeddah. Dari Jeddah dia cari kampung yang disebut dalam mimpi. Sampai itu dia cari pemuda. Adakah di kampung ini seorang pemuda namanya si Fulan? Betul. Dia tengok, biasa saja. Bukan ulama, bukan macam Musa Abdul Somad. Tak mungkin mimpi salah 3 kali betul-betul. Lalu disampaikan kepada dia, Fulan, saya 3 malam bermimpi Rasul SAW menyampaikan salam kepada engkau. Assalamualaikum. Kata Nabi, engkau adalah penghuni surga. Dia pun terkejut. Saya bukan ulama, saya orang biasa. Apa amal kamu? Sembahyang saya biasa saja, puasa sunat saya biasa saja. Hanya saja saya tak pernah menyimpan hasad dendam, dan saya selalu membagikan uang kepada fakir miskin, anak yatim, dan du'afa. Selepas mendapatkan itu, dia pun menangis, dia pun bersedih, karena dia merasa dia tak layak dicintai, karena dia merasa banyak silap, banyak salah. Rupanya rahmat Allah itu turun bukan kepada orang yang alim tapi sombong, bukan kepada orang yang kaya tapi takbur, tapi kepada orang yang hatinya hancur berkeping karena takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Selepas itu dia pun meninggal dalam keadaan husnul khatimah setelah mendapatkan janji dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa maknanya? Bahwa kalau kita tak boleh sembahyang sampai tegak lutut bengkak, kalau kita tak tergolong orang yang rajin puasa sunat berhari-hari, kalau kita bukan orang yang kuat berjihad fisabilillah, maka carilah satu pintu. Pintu itu bernama babus sedekah. Karena banyak yang sudah melaluinya dan mereka dimuliakan Allah, diselamatkan daripada su'ul khatimah. Yang keberapa? Kelima. Saya sebetulnya ingat, saya nak cuba aja. Kalau jamaah masih ingat, itu maknanya mereka masih konsen lagi, masih
masih sedar. Kalau dah terserah Ustaz lah nama berapa, kami pun dah balik ke dalam. Yang kelima, dawu mardakum bis sadaqah. Yang kelima, dawu mardakum bis sadaqah. Obati orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Datang seorang lelaki yang lututnya bernanah menemui Imam Abdurrahman ibnu Mahdi. Wahai Imam Abdurrahman bin Mahdi, lutut saya ini bernanah, tak sihat-sihat. Kata Imam Abdurrahman bin Mahdi, saya ingat satu hadis Rasulullah, dawu mardakum bis sadaqah. Cuba engkau cari kampung yang di kampung itu tak ada air, kamu buat perigi. Perigi. Di kampung saya namanya perigi. Lalu dia pun pergi ke kampung yang tak ada air, dia galikan perigi. Selepas itu sehari, 2 hari, 3 hari, sepekan, sebulan, lutut dia sihat kering. Dia datang lagi kepada Imam Abdurrahman ibnu Mahdi. Alhamdulillah Imam Abdurrahman ibnu Mahdi, lutut saya sudah sihat. Apa hubungan lutut dengan sedekah? Rupanya setiap orang yang mengambil air untuk minum, untuk berwudu, untuk mandi, untuk memasak, selepas itu mereka berdoa, ya Allah, berikanlah kebaikan kepada orang yang sudah membagikan air ini. Doa silahul mu'min, doa senjatanya orang beriman. Kisah ini ada dalam kitab Sa'ah wa Sa'ah, Ajaib wa Taraif. Semua ada saatnya. Beberapa kisah-kisah yang ajaib diceritakan oleh Syekh Abu Amr Al-Misri dalam judul buku Sa'ah wa Sa'ah, Gharaib wa Taraif. Sudah diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu, judulnya Semua Ada Saatnya. Nama penerjemahnya Abdul Somad. Boleh dicari di google.com. Semua ada saat. Lalu kemudian saya sampaikan hadis ini di masjid. Dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah orang yang sakit di antara kamu dengan sedekah. Selepas itu saya turun dari masjid, saya pergi ke kereta di parking. Datang seorang jamaah. Memang yang Ustaz sampaikan tadi betul. Kata saya, memang betul. Takkan saya sampaikan tak betul? Apa maksud awak? Betul. Istri saya kena sakit kista sebesar duit di dalam rahim dia. Kata doktor, ini mesti diambil, kalau tidak dia makin besar makin besar. Tapi kalau diambil, dicabut, operate, nanti akan tercabut rahim sekali. Dan kalau rahim tercabut, maka nanti tidak boleh mengandung. Mendengar itu istrinya menangis, suaminya tersenyum. Yang senyum budak kecil pula. Lalu kemudian rupanya istri dia tahu tentang hadis Nabi, dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah orang yang sakit dengan bersedekah. Maka dia pun bersedekah. Selepas itu mereka pergi lagi medical check up ke hospital. Sampai di hospital dicek USG, rupanya kista itu makin kecil dan hilang. Doktor itu pula bertanya balik, awak makan apa? Saya makan nasi, gitu. Minum apa? Minum teh tarik. Saya amalkan hadis Nabi Muhammad SAW, dawu mardakum bis sadaqah. Kata doktor, awak tak perlu operate, dan ini tidak perlu dibelah, dan rahim awak masih boleh mengandung. Istrinya tersenyum, lakinya pula menangis. Begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Syekh Abu Amr Al-Misri bercerita tentang seorang perempuan di Saudi Arabia. Dia pergi ke Amerika. Kata doktor di Amerika, kamu sudah balik ke rumah, makan kenyang, tidur lelap. Nanti kalau puan-puan pergi hospital, lalu dokter bercakap, balik ke rumah, makan kenyang, tidur lelap. Itu maknanya malaikat maut sudah dekat. Tak ada obat. Maka dia pun balik ke Saudi Arabia, dia ambil harta dia sedekah, dia bagi, sisa dia bagikan baki sikit untuk ahli waris. Selepas itu last kali dia pergi lagi ke Amerika, last medical check up. Apa kata dokter di Amerika? Kami sudah cek, kamu sihat walafiat. Banyak sekali orang-orang yang diberikan Allah Subhanahu wa taala keutamaan dengan sedekah, mukjizat bahwa Nabi SAW sudah meninggal dunia, tapi mukjizatnya masih ada sampai akhir zaman ini. Di antaranya adalah dawu mardakum bis sadaqah. Obatilah orang yang sakit di antara kamu dengan bersedekah. Yang ketujuh, yatsba'ul mayyita salasun. Yang mengiringi mayat orang mati ke liang lahat ada 3. Yang pertama, mal. Bahasa Arabnya mal. Orang kita menyebut mol. Harta. Yang mengiringi manusia ke liang lahat, yang pertama malu, harta. Yang kedua ahluhu, istri, anak, menantu, kawan, jiran, sahabat.
Yarji'usnani, yang dua ni balik ke rumah, anak balik, istri balik, kereta balik, semua balik. Wa yabqa wahidun, yang kekal hanya satu. Apa dia? Yang kekal hanya satu, itulah dia sedekah. Sedekah lah yang kekal. Itulah kenapa orang-orang meninggal dunia. Kita di atas dunia ini, kata Nabi, baina sittin wa sab'in. Kita hidup di atas dunia ini antara sittin 60, sab'in 70. 60 70, 60 70. Kalau umur 30, ada berjumpa jamaah umur 30 yang dia soal, dah berbini ke? Dah bini? Belum. Oh. Awak dah nikah? Belum. Apa belum nikah lagi? Kejap lagi Ramadan. Takkan jaga subuh? Macam mana nak sembahyang? Macam mana nak sahur? 30. Bila 40, soalan sudah berubah. Saya ni diabetes, saya ni kolesterol, saya ni. Bila masuk 50, dah mula tanya, saya ni rabun, tak nampak lagi. Bini pun kadang tak nampak. Bini orang nampak. Bila 60, mendengar tazkirah Ustaz Somad, mendengar tazkirah Ustaz Somad, kunci satu, jangan tersinggung. Ada beberapa jamaah tersinggung, balik meninggal. Bukan kena tersinggung, memang ajal dah sampai. Jadi, Ustaz umur berapa? Saya lahir 18 hari bulan Mei 1977. Umur rasa 27. Umur ini bukan masalah angka, tapi masalah rasa. Semua yang hadir uban. Semua yang hadir banyak uban. Semua yang hadir malam ini muda. Mana muda lagi saat kami dah tua. Ini bukan orang tua. Ini orang tua yang terjebak di tubuh pemuda. Ini semua pemuda-pemuda. Siapapun yang sembahyang ke masjid, siapapun yang berjamaah, maka dia muda. Siapapun yang tidur di rumah tak sembahyang, dia sudah tua. Lautan kan kuseberangi, gunung kan kudaki, masjid kulalui. Ini orang tua semua. Jadi tua dan muda itu bukan masalah usia, bukan masalah umur, tapi masalah perasaan kita. Saya kalau ditanya orang, umur Ustaz berapa? Qamariyah apa Syamsiah? Muharram Safar apa Januari Februari? Jadi masalah umur ini, insya Allah kita semua dibagi Allah kesihatan. Amin ya rabbal alamin. Yang sakit-sakit diangkat Allah penyakitnya. Amin. Jadi kata Nabi SAW, semuanya tinggal. Wa yabqa wahidun, yang tinggal hanya satu. Wa amaluhu, di antara amal adalah sedekah. Itu yang ketujuh. Nabi meninggal umur 63 tahun. Abu Bakar Siddiq 63 tahun. Imam Syafi'i lahir 150, meninggal 204. Imam Syafi'i lahir di Gaza, Palestina. Semoga Allah menolong saudara kita di Palestina. Imam Syafi'i lahir di Palestina, di Gaza, 150 Hijrah. Meninggal di Fustat, Kahirah, Mesir, 204. Imam Syafi'i umurnya hanya 54 tahun. 50, muda. Tapi Imam Syafi'i berada di alam barzah 204, sekarang sudah 1447, 1447 tahun. Apa maknanya? Berarti Imam Syafi'i di alam kubur sudah 1200 tahun. Soalan, lebih lama di atas tanah atau di dalam tanah? Lebih lama di alam barzah. Di alam rahim 9 bulan 10 hari. Di alam dunia 63 tahun kalau sampai. Di alam kubur menunggu hari kiamat. Imam Syafi'i sudah 1200 tahun, tapi setiap detik, setiap menit, setiap jam, dari maghribi sampai ke Nusantara, semua orang menyebut nama Syafi'i, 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 Syafi'i. Setiap kampung ada nama orang Syafi'i, setiap kawasan ada nama orang Syafi'i. Begitulah mulianya Imam Syafi'i. Kita, seandainya kita mati, berapa lama lagi kita di alam barzakh? Dulu ada yang mengatakan kiamat 2012, rupanya tak jadi. Kan ada filmnya, kiamat 2012, Steven Spielberg. Tak jadi. Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Mereka bertanya kepadamu tentang hari kiamat. Qul, katakan, la ya'lamuha illa Allah. Yang tahu hanya Allah Subhanahu wa taala. Pikirkan kalau kita mati, apa yang akan mengalir? Rumah kita dijual, anak kita dibagi-bagi kepada ahli waris. Kereta kita dijual semuanya. Tapi orang yang membina masjid,
Di Brunei Darussalam masjid dah cantik-cantik, besar-besar, elok-elok. Tadi kami cerita tentang Muslim yang ada di Kamboja, yang ada di Vietnam, yang ada di Myanmar, kesusahan, kepayahan, yang ada di Palestin. Itu kalau kita tolong, mengalir sampai hari kiamat. Kita fikirkan apa yang akan mengalir selepas kita mati menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara yang pasti mengalir, anak belum tentu. Waktu kita hidup dia soleh, selepas kita mati dia stres. Na'udzubillah. Mudah-mudahan anak-anak kita semua anak-anak yang soleh-soleh. Tapi yang pasti adalah sedekah. Maka kita siapkan sedekah menolong agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang ke-8, kata Nabi SAW, idza matal insan, hadisnya ada dalam Sahih Muslim. Idza matal insan, ada orang yang membaca hadis ini idza mata ibnu Adam. Idza mata ibnu Adam itu terjemah, bukan bunyi teks. Bunyi teksnya idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a, putus. Tapi banyak yang salah paham tentang hadis ini. Kamu malam ini tak ada buat kenduri orang mati, tak ada baca doa, tak ada baca yasin, tak ada baca tahlil. Idza matal ibnu Adam, kalau manusia sudah mati, putus. Jangan kirim-kirim doa lagi. Banyaklah soalan ke saya, Ustaz Abdul Somad, ya, macam mana kalau orang sudah mati tak ada anak, lalu siapa yang mendoakan dia? Kata saya, yang mendoakan dia saya. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Siapa yang akan bacakan Al-Fatihah untuk dia? Saya akan bacakan Al-Fatihah. Saya tengok muka dia macam meragu. Dia tak percaya Fatihah ini sampai. Siapa yang tak percaya Fatihah sampai, saya tak marah. Sebab ini masalah yang ghaib. Siapa yang tak percaya Yasin itu sampai, siapa yang tak percaya Fatihah itu sampai, saya tak marah. Bagi saja nama semua, lengkap dengan bin. Nanti bila mati saya kirim. Bila tak sampai, cepat-cepat bagi tahu. Idza matal insan, kalau manusia mati, inqata'a amaluhu, yang putus itu amal dia, amal yang mati itu. Misal ini ada orang mati, namanya Abdul Somad. Nanti kalau saya sebut nama lain tersinggung pula. Ada orang mati namanya Abdul Somad. Idza matal insan, kalau Abdul Somad ni mati, inqata'a amaluhu, maka yang putus itu amal dia, amal Abdul Somad ni yang putus. Amal orang Brunei untuk Abdul Somad putus atau tak putus? Tidak putus. Datang berita, mereka tengok di Instagram Abdul Somad, Ustaz Abdul Somad Official. Bagi yang belum follow, cepat follow. Dapat berita, Ustaz Somad sudah meninggal. Orang Bandar Seri Begawan, semua orang Brunei mengirimkan Al-Fatihah, mereka sholat ghaib. Sampai apa tak sampai? Sampai. Jadi mana yang putus itu apa maknanya? Amal dia putus, amal orang mati ini putus, amal orang hidup kepada yang mati tak putus. Saya bilang sekali lagi, yang putus itu amal orang mati. Amal orang mati putus. Apa maksud amal orang mati putus? Kepada muslimin muslimat, sila datang ke masjid yang akan membagi tazkirah almarhum Abdul Somad. Itu putus. Mana boleh tazkirah lagi? Orang mati itu amalnya putus, tapi amal orang hidup untuk orang mati tidak putus. Kalau memang putus, kenapa ada amalnya yang tak putus? Ada amal dia yang tak putus. Ini Abdul Somad mati dia, amal dia semuanya putus, tapi ada amal dia yang tak putus. Pertama, shadaqatun jariyah. Shadaqah itu kan amal dia, tak putus. Sedekah dia, bina masjid dia, sedekah dia tahfiz Quran. Budak-budak tahfiz Quran itu menghafal Quran, jadi tuan guru, punya murid, punya pondok, maka tak putus. Amal dia tapi tak putus. Yang kedua, ilmun yuntafa'u bih, mengajar dia, diamalkan orang, tak putus. Waladun solihun, anak soleh. Anak soleh itu maksudnya, anak soleh itu kan amal dia. Itu yang banyak orang yang tak paham. Macam mana amal soleh macam mana amal soleh itu amal kita? Macam mana anak soleh itu amal kita? Kalau istri, mohon maaf, kalau istri awak cuma awak tengok saja, apakah mungkin dia hamil? Itu dah payah betul dah menjelaskan. Maknanya anak kita itu amal kita. Maka kalau kita mati, dia tetap mengalir. Bukan berarti doa orang lain tak sampai. Ini banyak orang salah faham. Selepas orang meninggal, tak usah baca doa lagi, tak usah Allah maafin lahu lagi, tak usah baca yasin lagi, tak sampai. Maksud putus itu amal orang mati itu putus. Kalaulah putus amal orang hidup kepada orang mati, tak ada salat jenazah. Nanti kalau ada orang mengatakan, tak usah baca doa, kita udah putus semua. Nanti bila dia mati, jangan sembahyangkan.
Sebab sembahyang jenazah itu kan amal orang hidup untuk orang mati. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Al-Fatihah, Allahu Akbar, salawat, Allahu Akbar, Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, Allahu Akbar, Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftina ba'dahu wa ighfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Empat itu sampai, Al-Fatihah sampai, doa sampai, Al-Fatihah sampai, solawat sampai, doa takbir 3 sampai, doa takbir 4 pun sampai. Itu maknanya amal orang hidup sampai, tapi amal orang mati putus. Apakah orang mati itu tetap beramal? Orang mati tetap beramal, tapi katanya putus. Yang putus itu amal wajib. Sholat wajib, tak wajib lagi. Puasa wajib, tak wajib lagi. Adapun amal yang tak wajib, makanya kalau ada suami yang tak mau amal wajib, suruhlah dia mati. Mana dalil Ustadz bahwa orang mati tetap beramal? Waktu Nabi Muhammad SAW Isra Mi'raj, Nabi Isra Mi'raj, Nabi tengok Nabi Musa sholat di dalam kuburnya, padahal Nabi Musa sudah meninggal. Itu menunjukkan orang meninggal pun beribadah, tapi ibadah dia tidak wajib lagi. Waktu sampai di Masjidil Aqsa, Nabi Ibrahim sholat, Nabi Musa sholat, Nabi-Nabi sholat, padahal mereka sudah meninggal dunia. Itu menunjukkan bahwa orang mati beribadah, tapi ibadahnya tidak wajib. Yang kita wajib ini hanya dari akil baligh sampai kita mati. Siapa yang wajib sembahyang? Akil baligh. Siapa yang wajib puasa? Akil baligh. Siapa yang wajib haji? Akil baligh mampu. Ada orang akil, ada orang baligh tapi tak akil. Umur 15 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Baligh, umurnya sampai, tapi tak akil, tak ada akal. Rufi'al qalam, kertas, pena. Pena dia terangkat, tak mencatat. Ada 3 orang yang penanya tak mencatat. Yang pertama, anis sobi hatta yahtalim, budak kecil sampai dia mimpi akil balik. Yang kedua, anin naim hatta yastayqiz, orang tidur sampai dia terjaga. Yang pertama, budak kecil sampai akil balik. Maka kalau nak nakal waktu kecil itulah. Menyesal saya Ustaz, waktu kecil dulu baik-baik. Yang kedua, anin naim hatta yastayqiz, orang tidur sampai dia jaga tidur. Makanya kalau nak buat dosa waktu tidur. Ada seorang suami tidur, selepas itu dia terjaga, dia katakan ke istri dia, Adinda, buah hati belayan jiwa, siang dan malam terbayang-bayang, makan tak kenyang, tidur tak lelap. Abang bermimpi malam tadi. Mimpi apa? Mimpi berbini lagi. Kata istri dia, engkau tidur lagi, mimpi lagi, ceraikan dia. Macam mana nak tidur lagi? Begitulah. Tapi perempuan ini tak ada di Brunei, di kampung saya. Sini baik-baik. Orang tidur, dia tidak boleh dihukum, sebab mimpi kita tak boleh buat-buat. Anil naim hatta yastayqiz, orang tidur sampai dia jaga tidur. Anil majnun hatta yafiq, orang gila sampai sehat. Orang gila tak diambil hukum, tak wajib sembahyang, tak wajib puasa. Itu maka kadang istri kalau ada lelaki tak sembahyang, abang ni gila ke? Kata, aku tergila-gila dengan kamu sayang. Jadi siapa yang wajib? Macam mana dengan orang yang pikun, hilang ingatan? Hilang ingatan bila dari mula zuhur azan sampai waktu asar habis, ingatan dia hilang, maka dia tak wajib sembahyang. Tapi bila dia ingat sekejap, dia wajib lagi. Itu pula masalahnya Ustaz. Laki saya ni hilang ingatan waktu sembahyang je. Lepas tu ingat balik. Balik, berakal. Kata orang, kalau sudah tua kita mengalami namanya demensia. Manusia, demensia, amnesia. Amnesia tak ingat apa-apa, semua lupa. Itu maka kita bila nak pergi kemana-mana guna helmet, sebab bila kepala ni terantuk lupa. Ada kawan saya, dia hafaz Quran 30 juz, ceramah tazkirah kemana-mana, bawa kereta jatuh. Kata dia banyak ayat-ayat yang hilang, maka aku kalau sembahyang ayat pendek-pendek. Kata saya, bang, di kampung saya dulu kalau ada radio yang dah tua, yang rosak, itu biasa kita pukul mau elok balik. Cuba antukkan sekali lagi, kata saya. Kata dia, aku takut kalau aku antukkan Fatihah ni pula hilang. Maka Islam ini datang menjaga 5. Pertama, menjaga akal, tak boleh minum khamar, tak boleh guna khamar, narkotik. Menjaga diri, tak boleh bunuh diri.
Menjaga kehormatan, tak boleh menghina orang. Menjaga agama, tak boleh membawa aliran sesat, ateis, tak percaya, kekafiran. Menjaga harta, tak boleh ada mencuri, tak boleh ada dusta, tak boleh ada akad bohong, tak boleh ada tipu, tak boleh ada gharar, tak boleh ada zulm, tak boleh ada ghish. Man ghasyana falaysa minna. Siapa yang menipu kami, maka dia bukan golongan kami. Jadi berdasarkan 8 keutamaan ini, kalau ingat 8-8-nya alhamdulillah. Tak ingat 8, ingat 7, ingat 6, ingat 5, ingat 4, ingat 3, ingat 2, ingat 1. Satu pun tak ingat, innalillah. Tapi insyaAllah kita boleh ingat semua. Sebab apa? Sebab tazkirah malam ini direkodkan. Nanti boleh ditonton ulang di channel Ustaz Abdul Somad Official. Jangan lupa subscribe, like, share, and comment. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, tadi saya mula pukul 8.15, sekarang sudah pukul 8.10. Jadi saya di mana-mana tazkirah memanglah 60 menit, 600 ml. Tapi rupanya botolnya kecil. Nah, jadi sebenarnya setengah jam pun cukup. Jadi dari 8 tadi itu semua membagi kita semangat. Kalau ada orang yang mengatakan Islam ini agama yang menyuruh kita tak usahlah berniaga, tak usahlah bertanam kelapa sawit, tak usahlah bertanam kelapa, tak usahlah buka ikan, tak usahlah bertani. Sesungguhnya Islam ini agama yang menyuruh kita berusaha. Masuk masjid, Allah maftah li abwaaba rahmatik. Keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik. Kenapa keluar masjid minta rezeki? Sebab peniaga, pedagang, bisnismen dapat duit. Duitnya bukan untuk dunia, duitnya untuk akhirat. Jadi kalau ada orang mengatakan kereta tak dibawa mati, siapa kata kereta tak dibawa mati? Kereta boleh dibawa mati. Kereta yang macam mana? Kereta wakaf. Ada kereta 10, wakafkan untuk tahfiz Quran. Masa emak saya meninggal, berpesan dia, nanti kalau aku mati, tolong kuburkan aku di samping makam ayahku. Dari tempat saya, rumah saya ke kampung mak saya jauh, 10 jam naik kereta. Hospital tak nak bagi kereta ambulan. Maka selepas itu saya azam dalam diri saya, nanti kalau ada duit, kita buatkan kereta wakaf ambulan. Siapapun saja yang sakit meninggal, free. Alhamdulillah kami ada yayasan tabung wakaf umat namanya, 2 kereta ambulan sekarang. Siapapun yang sakit, free. Naik kereta ni free, syaratnya 2, sakit mati. Alhamdulillah, sesiapa saja datang boleh. Jadi saya rasa sakit hati, dalam hati saya itu, saya mesti azamkan, tekadkan ini. Begitu juga dengan tahfiz. Guru-guru, cikgu-cikgu, pelajar-pelajar, buatkan kereta. Begitu juga dengan rumah. Apa kata orang? Untuk apa bina rumah elok-elok, rumah besar? Rumah tak dibawa mati. Rumah boleh dibawa mati. Rumah yang mana? Rumah tahfiz Quran. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz Abdul Somad. Betul. Saya ada rumah Ustaz, 9 bilik, 2 aras, parking lapang. Rumah siapa? Tak tahu. Ini rumah siapa Tuan? Tuan Haji. Rumah saya. Tuan Haji di mana sekarang? Saya di Surabaya, Ustaz Abdul Somad. Rupanya dia dulu kerja kilang minyak di Riau, Sumatera. Lepas pencen dia balik ke Jawa. Jadi rumah ini saya nak wakafkan. Wakafkan sekarang kami buat rumah tahfiz Quran. Pagi, petang, siang, malam orang hafaz Quran. Ini rumah boleh. Jadi kalau ada orang mengatakan tak usahlah cari harta banyak-banyak, harta tak dibawa mati. Harta dibawa mati dengan syarat diwakafkan, diinfakkan, disedekahkan. Yang paling tinggi zakat wajib. Di bawah zakat wakaf. Wakaf mesti ada 4. Orang yang berwakaf, orang yang menerima wakaf, harta yang diwakafkan, ada ijab dan qabul. Di bawah wakaf, infak. Di bawah infak baru sedekah. Kenapa infak lebih tinggi daripada sedekah? Sebab infak adalah harta. Sedangkan sedekah, tak harta pun sedekah. Senyum itu sedekah. Makanya yang kalau ada box di depan masjid, box di tepi jalan, itu yang tepat ditulis box infak. Jangan box sedekah. Sebab kalau box sedekah nanti orang senyum aja. Tabassumika fi wajhi akhika sedekah. Senyummu ke wajah saudaramu adalah sedekah. Tolong untuk dibaca Ustaz. Seorang hamba yang ketika jahiliyah pernah mengambil hak orang dengan mengambil persen daripada uang infak. Setelah dia menyadari akan salahnya, dia bertaubat dan ingin mengembalikan hak tersebut. Masalahnya dia tidak mengetahui berapa dan ke siapa dibalikkan. Kalau kita termakan terpakai duit,
yang kita tak tahu entah punya siapa. Coba ingat-ingat, memang kalau masalah ini kadang kita lupa memang. Coba ingat tahun berapa? Sebab duit RM1 tahun 80 dengan 2025 tak sama nilainya, sebab ada inflasi ekonomi. Nah, jadi coba ingat, tengok dengan harga emas tahun 80 berapa 1 gram emas, tahun 2025 berapa, maka dihitungnya ke emas, bukan ke dolar, tapi kepada emas. Nah, selepas kita dapat harga emas, lalu kita balikkan. Misalkan tahun 80 100 ringgit itu 1, 2, 3 gram. Nah, maka yang sekarang kita tidak balikkan 100 ringgit, tapi kita balikkan sekarang 2025 dengan 3 gram emas. Berapa harga 3 gram emas? Lepas itu kita balikkan. Kalau kita tak tahu orangnya di mana, anak cucunya, ahli warisnya tak tahu, maka kita serahkan kepada masalih ammah. Masalih ammah artinya kepentingan umum. Pendidikan tahfiz Quran, sekolah, tempat anak yatim, tempat duafa fakir miskin, ke masjid, boleh. Nah, tapi kalau kita bawa duit haram, duit tak jelas, kita serahkan saja. Datang, tuan guru bagi dah. Jangan sebut pula tuan guru, ini ada beberapa duit haram saya nak bagi ni. Serahkan. Begitu juga dengan orang yang menyimpan uang di bank yang bukan Islamic bank. Syukran, jazakumullah khair. Lalu kemudian dia duduk di negeri yang tak Islam. Lalu kemudian dia letakkan di bank yang tak Islamik. Maka duit ini ada fawaid, ada bunganya. Riba, haram. Kalau dia simpan di rumah, dia takut hilang. Duit ini tak boleh dia makan, tak boleh dia belikan ke pakaian, tak boleh dia bagikan ke orang lain. Maka dia serahkan kepada masalih ammah. Begitu kata Syekh Yusuf Al-Qardawi dalam kitab judulnya Fatawa Mu'asirah, fatwa-fatwa kontemporer, fatwa modern. Nah, jadi masalih ammah, kepentingan umum, bukan untuk diri sendiri. Orang terhalang doanya sebab 3. Mat'amuhu haram, makanannya haram. Masyrabuhu haram, minumannya haram. Malbasuhu haram, pakaiannya haram. Wadhiya bil haram, dibagi makan haram. Nah, jadi kalau kita selamatkan, insyaallah Allah pun menyelamatkan kita semua. Mudah-mudahan Allah bagi kita, anak cucu kita rezeki, supaya kita boleh mengamalkan pintu sedekah ini. Salah satu pintu surga ada namanya babus sedekah. Orang yang masuk surga melalui pintu karena banyak bersedekah. Mudah-mudahan kita dan anak cucu kita termasuk dalam golongan itu insyaallah. Ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anzilir rahmata was salamata wal barakata 'ala hadhil jamaah. Ya Allah, turunkanlah keselamatan, kerahmatan, keberkahan kepada seluruh jamaah yang hadir ini ya Allah. Allah marzuqna rizqan halalan thayyiban mubarakan fi. Berikanlah kami rezeki yang halal yang barakah supaya kami dapat berwakaf, berinfak dan bersedekah. Ya muyassir kulli asir, engkau yang memudahkan segala yang susah. Yassir lana umurana, mudahkan segala urusan kami. Umurad dunya wal akhirah, urusan dunia dan urusan akhirat ya Allah. Allahumma wasi' arzaqana, lapangkan rezeki kami. Barik lana fi umurina, berikan berkah pada umur kami. La tada' lana dzamban illa ghafartah. Pulang kami dari majelis ilmu ini dalam keadaan bersih dari segala dosa-dosa. Wala dainan illa qadaita, tolong kami lepas dari segala hutang piutang riba. Wala maridan illa syafaita, ada saudara kami yang sakit, angkat penyakitnya, sihatkan ya Allah. Wala mayyitan illa rahimtah, yang meninggal dunia, curahkan rahmat kasih sayangmu, lapangkan kuburnya, selamatkan dari azab ya Allah. Wala aziban illa zawajatah, yang belum menikah, berikanlah jodoh yang baik-baik ya Allah. Wala raghiban illa anjabatah, yang belum ada keturunan, berikanlah anak yang soleh, solehah, penghafal Quran, mujahid fi sabilillah. Allahumma ja'al hadzal balada baladan amina, jadikanlah negeri tempat tinggal kami negeri yang aman dan damai. Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal munkar, selamatkan dari malapetaka, bencana, musibah, segala perbuatan keji dan munkar. Rabbana fir lana dzunubana wa li walidaina wa li abaina wa li ummahatina wa li ajdadina wa li masyayikhina, ampunkan dosa kami, datuk nenek moyang kami, guru-guru kami, wa liman hadarana, semua yang hadir dan mengikuti kajian kami malam ini ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan. Aku qauli hadza astaghfirullah li wa lakum. Saya tutup dengan pantun penutup. Menangkap puyuh di Bukit Selasi. Thank you dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah mengunjungi channel Ayo Kita Ngaji. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.